Karami din tayo idis o amin abanag anasaya. Tadi gitoy intayo so kimaten kadigiti na banbanag nga arami din tayo iti bayat iti panagbiag tayo. Tahan tayo nga mo iti ay na po nga Jesu Kristo nunton ano. Tayo ti ay na iso ti papatay iti tao. Ngalain na ti espiritu ngay tayab na ngay kuyog kadigitol ulep. Kadigitoy pinaibagbaga apamaneknek amabasa di Marcos 13 iti 32. Ngem iti maymapan iti dayta nga oras awan iti makamu uray pay kadigiti anghel sa di langit uray pay toy anak no dilaeng ni ama. Isu nga iti Diyos isu lang ti makaamu no inton ano tayo ngay subli tibukod tayo abiyag. Isu di kitoy apamaneknek tin na ibagbaga. Isu nga gawaan tayo iti agtrabaho iti bayat iti panagbiag tayo. Tano matay iti taon awanen iti trabaho. So nga ditoy iti pakasubukan tayo no kasano iti kinatibker tayo agaramid kadagiti nasya at abanbanag. Isu nga dito iti nakilandanong kada kayo kabsat hanlaeng apara kanyak no diket para kada kayo digitoy ngay na ibagbaga. Itin tayo panagsuksukimat kadagiti nauneg anan espirituan nga ibagbaga iti linaon iti Biblia. Takinunana iti mabasa iti umuna at Timoteo 4 iti 13. Aging gati ay ko umagawa ka ti panagbasbasa iti pamagbaga iti panigisorsoro. So di gito itin na ibagbaga nga aramidin tayo itin tayo panagbiag. Isu nga kailangan digitoy iti sakripisyo digitoy kay papanan na iti panagtubngar ken panagbabalaw. So digitoy tin na ibagbaga. Takinunana iti Juan 11 iti 50. Ket iti dayjay di kay panpanuten amay paay kada kayo amatay ti maysa a tao gapu kadigiti umili. Ket saan ket amabukaw iti sangkadagaan. So dayta ti pamalagip nga ibagbagana kadagiti nailanad kadagiti sursurat haan mapukaw iti sangkadagaan wenno sangalubungan no di ket agtalinaed daytoy iti agnanayon. Isu nga ditoy iti pakasubukan tayo no kasano iti kitatibker tayo ken kasano iti panakapili tayo. Isu nga aramidin tayo kadagiti nasaya at abanbanag kadigitoy isu iti napateg ken managayat iti Dios. Ta iti Dios nga rod maysa nga espiritu. Dayta nga imay tayo haan nga gapu kadagiti laeng religion. Tadda digiti religion nagadu iti religion ditoy rabaw. Iti daga wenno sangalubungan nga ibagbagana. Takinunana digitoy apamaneknek amabasa iti may kadwa at Tesalonica 2 iti 8. Ket iti kasta may parangareng ton iti nadangkes isu a papatayin nanto ni Apo Isos babaen iti espiritu iti ngiwat na. Ket saan nanto saan kanto ababa lawen wenno iti panaka ba kay malditan digitoy iti rangrang iti ay na. Isu kadigitoy kabsat iti ay na ubayto akas espiritu kay bagbagana nga po Jesu Kristo digita
apabanetnet na ibagbaga. Iso nga hanon laeng nga maala iti kinasirib nga ibagbagana tado di iti mamasirib iti daytoy alubo ngem addamet laeng iti pagpatinggaan kadigita abanbanag. So nga digitoy haan tayo nga ibaga nga porti nalaing tayo iti Diyos laeng iti makaammo ken mabasa na no anya kadigiti kapanpanutan kadigiti tattao. So kadigiti nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study ket inka i-share kadigiti akay papalan na ket agyaman iti Diyos Ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.